tarten bach neis i dynnu heddi gyda'r cranc a'r cennin. Rhywbeth bach ysgafn falle gan bod y tywydd wedi dod yn dwymach, a falle neis i gael gyda salad, chi'n bod? Rhywbeth bach ysgafn. Ie, achos mae'r tywydd ma'n newid be mae rhywun eisiau fita, ydy. Ydy, a chymod y peth yw, mae lot o ni ddim yn bwyta bwyd y môr. Mae lot o hwn yn cael ei allforio i'r cyfandir, a felly bydd neis i ni ddefnyddio hwn mewn ffordd bach heddi, ynddo fe? Felly, i chi'n hoffi'r cranc? Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl fi wedi prynu cranc mwyn baratoi'n hun, de? Na, rai fyta os fi'n mynd i fwyty, ond mae rai fi weid o'n i'n joio mynd hela crancod pan o'n i'n blentyn wrth ymwyl y cein a Bereiron. Ie, mae lot o flas. Ydy o'n drud? Na ie, t'mod, a'r peth yw, neb sy'n drenu yw, os byddwn ni yn prynu fwy o fe, byddai'r pris yn gostwng yn dy fe, t'mod? Felly o'n i'n gweud, mae'r cennin yma mewn i hwn dyn ni hefyd, felly mae rai ni ffrio hwn yn gynta. Mae'n bwysig bod ni'n, pryd ni'n neud tarten ffordd hyn, bod ni'n coginio'r holl gynhwysion cyn iddo fe ddim mewn. Felly, ni'n ei adael hwnna, falle roi hwnna ar y gres bach fwy cryf fanna, a gallwch chi gadw llygad ar hwnna i fi. A wedyn, neud y crwst. Felly, blawd plaen sydd â fi fan hyn, 225 gram, a wedyn 175 gram o fenin o'r, yn enwedig pryd mae'r amodau mor dwy mae hyn. A wedyn, fi na gyd wedi wneud i rwbo'r cyfan i frwysion, a wedyn, i ddod â'r cyfan da'i gilydd, mae eisiau un wy, a ychydig o ddŵr. Felly, fi'n i ddechrau gyda llwy bren, dim ond i ddod â'r cyfan da'i gilydd. A fi'n hoffi defnyddio menyn gan bod hwnna yn rhoi blas neis iawn i'r crwst, a hefyd yn neud e'n crwst fwy crisp, t'mod, ynddo fe. Felly, beth sy'n bwysig dyn ni fan hyn yw, unwaith i ni'n dod â'r cyfan i pelen ffordd hyn, mae rhaid i ni adael o'n i oeri am ryw awr yn yr oergell cyn mentro rholio'r cyfan allan. A nag o'n i'n mynd i drial wneud hwnna'n heddi ar gymaint o amodau. Dwi'n isio llosgi hyn. Felly, o'n i'n mynd i weid, a i nôl rhywbeth draw yn y pot, o'n i'n mynd i fynd draw. Mae rhywbeth fanna, os e? Neith o'n tro. Ie. Os dwi'n meddalu, sori. Wel, gan taw ti ar cyfrifoldeb, well i ti ddysgol yr ôl yna, baby. Felly, fel ni'n gweud, byddwn ni gadael hwnna cyn rolio fe allan, a mae dy fi fan hyn wedi goginio yn barod, tin metal fan hyn dy fi, gwylod rhydd, 23 centimeter ddiameter, a fi wedi coginio, rolio'r crws allan i ryw bint o drwchter, wedi coginio hwn am ryw 20 munud, a challwch chi weld bod e'n grisp neis. Mae'n syniad cadw chydig o grwst, jyst er mwyn, os mae yna dyllau bach, i patio lan fan hyn, rhag ofyn bod y llenwad yn mynd trwyddo, ond y fe. A felly, nawr tip da arall yw wedyn, yw brwsio'r cyfan gyda wy, a roi yn nôl yn y ffwrn am ryw 5 munud. So beth i pwrpas yr wy wedyn? Eto, i selio'r cyfan, mae hwnna'n mynd i sicrhau, t'mod, bod os mae yna dyllau bach, bod e'n mynd i gadw popeth mewn, a eto wneud crwst crisp iawn, ynddo fe. Felly, eith hwnna mewn am cwbl o funudau fanna nawr. A tra bod ni'n bod ti'n gofalu am hwnna, newn ni fynd at y cranc. Hein i ddynionod gorau wrth yma. Iawn. Felly, mae eisiau rhyw 100 gram o'r cranc yno ni, cig gwyn a wedyn cig brown. Na, mae lot o bobl ddim yn ysgod defnyddio'r cig brown. Mae e ddim yn disgwyl mor bleserus. Wrth gwrs, mae maith da yn y ddau yn nhw, maen nhw braser ysel, ond mae lot o blas yn y cig brown, ynddo fe? Mae blas gwahanol. Ydy. Mae blas y môr i fod yn onest, ynddo fe, t'mod? Ond mae'r cig gwyn yn hyfryd, ynddo fe? Ond felly ni'n mynd i gyfuno'r ddoi heddi nawr. A'n hytrach na ddefnyddio hifen dwbl, i fi'n hoffi ddefnyddio'r creme fresh, gan bod e bach fwy o blas asid ynddo fe, fel lemon, sy'n mynd i wneud e bach fwy ysgafn. Felly mae hwnna fanna, a at hwnna mae eisiau ychwanegu 3 wy. A wedyn, digon o halen a phupur. A fel fi'n gweud, mae'r cig brown wedyn yn mynd mewn fanna. A na gyd sy'n eisiau wneud wedyn yw chwipio'r cyfan i fyny. Sydd y hawl ydy, sy'n llawer o un disgyl, bob ddim i fewn. Un disgyl yn mynd mewn fan hyn. Y gwaith falle paratoi'r crwst, ond mae modd hefyd prynu hwnna i arbed bach o waith. Mae hwnna'n berffaith y ti nawr, os ti'n ni ddim moyn gofod. O wain, ti'n bod i hoff y shein yw cennin. Rhywbeth fita nes weithiau. Cennin i ffrio. Ti'n moyn cadw lliw arno fe, t'mod? Felly, a hefyd ni moyn cael gwared y dŵr, felly na pam o'n i'n coginio hwn i gyd cyn
roi yn y darten, ynddo fe? Felly mae hwnna i gyd yn mynd ar waelod y darten. Mae yna bon ofalus fan hyn, falle Owain fydd yn gwisgo'r ffedio gwthos nesaf. Fe allan o swy efo, jiw. Pai poeni. Trystio fi. Ble ni wedi gadael ti losgi hwnna. Felly, 100 gram o'r cig gwyn yn mynd mewn fanna nawr, a wedyn yn syml iawn. Felly'r gwyn dwi ti ddim yn cymysgu, ynddo fe? Felly hwnna sy'n mynd yn syth ar y cennin. Ie, a wedyn wrth gwrs mae'r cymysgedd i gyd yn mynd mewn fan hyn wedyn. Felly, os ydych chi'n yn hoff o Granc, oes yna opsiynau eraill so dda rhyw gig arall fysa'n siwtio? Hyd yn oed opsiwn i'r lleisiwyr ystod yn Wel ie, ond gallai ti wneud rhywbeth ffordd hyn heb y cranc gyda caws neu bacw neu rhywbeth, achos mae e fel rhyw fath o quiche, yna beth o'n i jyst yn mynd i weid bod i ni moyn sicrhau bod e'n coginio trwyddo, ond mae eisiau fe symud ychydig unwaith ni'n tynnu allan, achos mae e wrth gwrs yn mynd i orgoginio heblaw ni. Felly caws yn mynd ar ei benne. Fi'n hoffi roi bach o chili hefyd. Chili sych, a wedyn mae pob i hwnna yn y ffwrn yn rhyw 40 munud, 180 tymered Celsius nwy 4. Newch siŵr bod chi'n gadle oeri cyn i ni dorri a allwch chi weld nawr fel mae'n dod allan fan hyn. A mae'r ffordd ti wedi gosod hwnna nawr ar y ddisgyl, pwrpasol tarten fflan yma. Wel ydy, allwch chi weld mae e wedi seto, so mae fe'n rwydd i dorri. Reit, a hwn di'r meini prawf yn, o blasu. Blasu i weld. Diolch yn fawr iawn. So amdani. Reit. Sgyn ti plas? Os. A mae'r crwst... A mae da fi cwpl o chili flakes hefyd, gret. Bach o gic. Mynd yn dda gyda'r cranc. Neis, ydy? Ie. Ie, mae'n i siawn. Diwddai rownd i de to. Dwi dall o siawn. Mae yna blas môr. Os. Ond dwi'n licio bwysgo lle... Ie, a rhywbeth bach neis dy'r salad, ynddo fe? Hyfryd. Pai gorffan o gyd i fo. Chadi draw fyna. Reit, diolch ti'n gallu.